Caoineadh. Caoineadh na collatathe ocht bhhaire an le wesaí molly, patta da hanchaire, is tí grigatha crochta na behe. A cuairtu imid le marwanta sauri, is brú anala ar in bart I drasú na gaira. Siar o na haltathe ar a tímuid an marfa, sna banna dó I rappa, prehain gúcha in na scríche, a hiche in na behe, gur imi an dé jiriistí. De chrad hasgra wain, is gan onin yeri harhala horjari, hís na scalpa. Ní hoci me a hesu is an tocht jar trim, deisgla na hocht ma is I a casu ma halum. Gydigur chyrus sy ractadi o iachtar mo chrí, jumper na wala ma yn sy'n ar y golynha, e galw gynenid si capri ar an preti. E niw ta ma hangi sir hwn wesh, ansat na veli, changi ar nera, gaffa e grigaha crocta na fali, is gan onin I a haral le dasacht. Clonyam na smachani dörnaha, is na henaha creiche e chart gatapui, a ngobwa crisaha rei hon felle, o da likichi lu awen gale, lu kaha, a charu na crahadari hon rehe, ach sioi crahnu, sioi gelu, nyan ma waren shaw, la me huenu a helu, is she yenu galu and fian a wheelu.